Үрүҥ эһэ, кыһыл кинигэ киирбит ураты харыстанар кыыл. Саха сиригэр аллара Халымаҕа үрүҥ эһэлэр төрүүр, үөскүүр, туохтан да куттаммакка олорор сирдэрэ баар. Бу икки харахтаахтан дьалты сиргэ кинилэр элбиир, тэнийэр эйгэлэрин харыстыыр дьаһаллары судаарыстыба олохтообута. Отуттан тахса сыллааҕыта бастакы президеммит Михаил Николаев эһэ арыытыгар республика таһымнаах ураты харыстанар сири бэйэтин ыйааҕынан тэрийбитэ, оттон 5 сыл анараа өттүгэр манна федеральный заповедник арылынна. Эһэлэри кэтээн көрөр, харыстыыр үлэни Өлүөнэ очуостара национальнай паркаты ыытар, заповедникка ыытыллар үлэ туох түмүктээҕий, үрүҥ эһэ ахсаана эбиллэр дуо, климат сылыйыыта үрүҥ эһэлэргэ хайдах дьайарый, кинилэр сүтэр кутталара баар дуо уонна кыыллар киһи олоҕор ороһуулара хайдаҕый диэн ыйытыыларга бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит уонна бүгүҥҥү биэрибитин биһиги эһэ арыыта заповедник үрүҥ эһэ дойдута диэн ааттаатыбыт. Онон эһиги күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриигэ эмиэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Түрдүн 2 тутаҕыс 97 студияҕа нүөмэр уларыйбат. Итиэн аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэринэн Макс Сыһыры көмөтүнэн илдьит ыйытыы этии хайаан даҕаны эмиэ тутуохпут. Онон кэпсэтиигэ кыттыһын диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Аркадий Анатольевич Семенов, Өлүөнэ очуостара национальнай парка директора. Түгэһэнэн. Түгэн. Дьулустан Михайлович Дьяконов, Өлүөнэ очуостара национальнай парк директорын солбуйааччы диэн. Түгэнэн. Түгэһэнэн Николай Викторович Мамаев, Өлүөнэ очуостара национальнай парк билим сүрүннүүр үлэһитэ. Түгэһэнэн. Түгэһэнэн уонна Иннокентий Михайлович Охлопков, Россия билимин академиятын Сибирдээҕи салаатын корреляционно биологическай кыһалҕаларын институтун директора. Үтүө киһинэн. Дьэ, билигин ити биһиги хаарыскалары эмиэ көрдөрдүбүт, көрөөччүлэрбитигэр ити үрүҥ эһэлэргэ тиийэн биһиги элбэх мониторинныыр даҕаны, ахсааннарын дааҕар уонна араас хабааннаах үлэлэри ыытабыт. Ити эһэ арыыта диэн ураты харыстанар сир буолбут ити отуттан тахса сыл буолла диэтибит, билигин статуһу эрдээн федеральный заповедник диэн аттатыыччы. Ити статус тугу биэрэр диэн Аркадий Анатольевич таһылыкка. Оттон бастакынан заповедник это улахан статустаах диэхпин баҕарабын. Биосферный, еще улахан биосферный буолла. Ол эрээри заповедная территория улахан көҥүл өһөх манык бу национальный парка курдук режима быдан күүстээх. Научный өрүөл барар кыахтаах. Онно то аҕыйах направление хайдыан холобура традиционный природопользование, ону туризм олох туһунан туох ылыахха наада, көҥүл ылыахха наада. Бу вот бу биһи заповедник сүрүн атын территориялартаар мин ханаабар то ордук то диэтэххинэ эһэлэрбит да сылтан сылай элбии тураллар. То онно туох баар учуонай кэлбитинэн кэлэн барбыт үөрэппит биһиэлэрбитин бары кинэрэтиилэринэн биһиэлэрбит сүрдээх эмистэр. Ол ата кормовой база тыйын бары түшүү болон буолла. Ол ата сири аха үөлэ барта бар. Аха, ол иһин өттүнэ иһин бу проекттаахпыт биһи арктический странник диэн. Онно ол өттүн туризм, научный туризм диэни ытаарынабыт. А так бу төрдүс сылын удивительная неизведанная Арктика диэн проекттаахпыт. Онно оҕолор, школа оҕолоро бэйэлэрин үлэлэрин оҥороллор почти научный үлэ курдук. Онно кыайыылаахтар биһиги бу спонсордарбытын кытта уонна бэйэбит хаачыйаммыт кинилэри именно эти үрүҥ эһэ үрүҥ эһэни бу айылҕа хайдах сылдьарын вертолетынан мониторинга сылтан сылайа биһи кыайааччылар сылдьаллар оҕолор. Ити научный туризм диэн инник оҥоһуллуон сөп да? Буолуон сөп. Дьулсан Михайлович наука өттүттэн көрдөххүнэ холобура ити туризм төһө көдьүүстээх буолар? То научный туризм диэн барыларыгар буолбатах именно аҕыйах киһиэхэ диэн науканы үөрэтэ таарыйа научный туризмынан дьарыктаныахха сөп диэн көҥүллэнэр ити. Онтулу сөпкө Онно буолла Антон туох баар айылҕа харыстабыл нуорматын барытын тутуһан тураҥҥын именно үөрэтии үлэтэ барар. Холобур биһиги хылай эһэбитин так үөрэтэбит. Ити арҕахха мониторинг оҥоробут, вот кэтэн көрүү. Уонна күһүн буоллаҕына авиаучет диэн буолар бүттэлиэтин көтө сылдьаммыт эмиэ ааҕабыт. Ник үлэлэр хылайа бара тураллар. Ото очо научнай өттүттэн сири-уоту үөрэтэллэр да ол аһа үөлэ, почвата, Аа, бэйэтин баара. барыта үөрэтиллэр. Атын кыллар эмиэ. Атын кыллары эмиэ үөрэтэбит. Биһиэхэ летопись природы диэн баар, ол онно туох баар кыллары, ити үүнээйилэри бүтүнүтүн биһи киллэриэхтээхпит уонна реестрдыахтаахпыт диэн бу. Төһө улахан иди чиһири? Ары. 815 тыһыынчаттан тахха гектар. Улахан эбитчи. Улахан. Онно икки кластердаах. Кластердаах. Биирэ материковый түөр бар, онно то основной бут ити Москва акватория, Восточно-Сибирское море акваторията уонна алта арыыбыт киирэр. Таһаамай уникальнай быт ол. Онно буолла эмиэ үрүн туох баар, куттал отто бары этэллэрин быһыытынан ити Северный морской путь ол гынан баран тэһин тэйиччи биһиги акваториябыттан, охранный зонабытыттан ол гынан баран үсүрбүт сыллаах случай бар да киирэ Кимнэх киирдит? Росатом хараабыла киирэ дьыбыта. Онно протокол толороммут Айааппыт инспектордар үлэлииллэр. Бэйэлэрин үлэлэрин биһи үлэттэрбит мин коллективым барыта чөккө билэ. Бары персоналлар ол инитта. Эти айылҕа харыстабылын үттүттэн. Инспектордар онно олороллор да? Олоротто сылар гиччи олорботтор. Бу хүрбө сүрбөтү сыллаха эрдэ этиллибитин курдук биһиги үрдээх үчүгэй база оҥордубут. Олорор база онно учуонайдарга олорон эрэн үлэлиир өр сылларга. Ол иһин онно билигин бу быйылгы сылга барбыт экспедициялар балтараа икки олорон үлэлээтилэр. Инспектордар буоллаан бу саас март ыйтан октябрь ыйга солбуйса сылдьан онно олорон үлэлээтилэр. Сылаас кэмҥэ. Сылаас кэмҥэ. Отто холобура бу кыһын билигин ынтахтуу да гынар кыан Во-первых, заповедникка билиҥҥи кэмҥэ бу декабрь, январь ыйдарга эһэ да суох, бары туохха бараллар, муора тахаллар. Онно полярный ночь был, тугун Онтон бу саас халлаан сырдаатаҕына дьэ онно үлэбит саҕаланар. Николай Викторович дьэ дьэ мессетир хиджер киһи булаан дьэ. Элдэх үллэһэҕит үрүҥ эһэлэри кытта антах тиийдэххитинэ. Оттон биһиэхэ бу заповедникка улаана туох икки көрүн мониторинга үлэ ыытыллар. Сылахсын холобур буллаана чи уже Дьулустан Михайлович эппитин курдук саас буллаҕына тахаммыт арҕахтарын ааҕабыт. Ол буллаҕына үрүн эһэ биологията диэн именно ичи беременный булбут төрөөрү сылдьар тыһылар эрэ арҕах оҥостондор киирэн утуйаллар. Бу кыһын диэ? Бу кыһын. Билигин уже сыталлар. Уже төрөөрү сыталлар. Сеп, онтон буллаҕына төрөөн бараннар кинилэр ол саас март ыйтан хаалаан уһун периодка чи майга дылы почти что арҕахтан тахаллар. Кыракый элэр таханнар ол уже дальше бараллар. Ону ол саас дьаммыт биһи ол именно төһө арҕах баран аҕабыт, онно ол таһынан буллаҕына ол төһө эһэ төрөөбүтүн. Охо, тотор ол ата арҕахха төрүрдэ этэ. Арҕахха ол иһин онтон тута тахсан бараллар диэн. Ол бириэмэтигэр ол бии үөрэтэр буолар. Раз тахсалларын бириэмэтигэр. Онно атын бириэмэ оҕону чүтүк үөрэтэр. Ону хайдах олорун үөртэҕит эбитер олох авианын? Олууртан саас ол март ыйга тиийэбит. Тиийэн баран былаана тугунан снегоходтардан сылдьаммыт былаана арыылар аннынан берегинэн сылдьаммыт маннык көрөбүт. Холобур былаана арҕах били маннык саҥардыы таххыбыт кэмигэр былаана кини ол хаар хаһыллыбыт буолар, хаар быраҕыллыбыт буолар эбэтэр бэйэтэ көстөр буолар арҕаҕа. Онно ол тиийбит сирбитигэр былаана тиийэммит ок арҕах быһалах диэбит сирбитин дьэ баран көрүөхтээхпит. Ону ол барда арҕахтара. Аха. Ити бар. Самый сэрэҕэ диэн жилой буолуон сөп. Иһирдьэ эһэ бар буолуон сөп. Ол бар куттала. Ол иһин планы быйыл Түргэнник сүүрүөххэ наада. Самое главное идея. Быйыл былааначы фонд сохранения экосистем Дальнего Востока на Сибири былаана туох көмөтүнэн квадрокоптер ылбыппыт. Тепловизордаах. Ону көтүтэн таһаарыммыт дэ көрөбүт. Ол суол ис бар дуу эбэтэр уже быраҕыллыбыт буоллаҕына дьэ бараммыт уже көрөбүт. Төһө эһэ баар эбитий, төһө оҕолооҕуй там. Кэмэдиибит хайдах сытарын бартын конкретно уже ыытыллар. Наука туттан Никита Михайлович, бу сен эһэни үөрэтиигэ биһиэхэ республикабыт хайда үлэ барар? Онтон үлэ бу эһэ арыыларыгар плотно туохтан хаҕаламмыта 2005 сылтан. 2005 сылга күһүн ити Курдюгина Крестовая диэҥҥэ улахан баай десант үрүн эһэлэр эмискэччи кэлбиттэрэ. Отуттан тахса кэлэннэр онно бэйэ-бэйэлэрин сиэһэн-иннээн урут оннук суох этэ. Ити олохтоох дьоннор, например, Руслан Слепцов диэн инспектор баар, Курдюгина Крестовая кини аҕата онно почти төрөөбүт сирэ игин диэн хаан да оннугу көрбөтөх. 30 сылтан тахса. Ону дьэ 2005 сылга улахан режим ЧС игин буола сылдьыбыта. МЧС хайдах туохтуубутуй игин диэн дьоҥҥо кутталлаах буола биэрэккэ массово тахсан сылдьар буолахтар. Ол кэнтэн муус турбутун кэннэ баран хаалбыттар. Ол кэнниттэн дьэ олох систематически дьэ үлэ барда. Эти эһэ арыылары. Ол эмиэ популяциялаан кэлэ Ити туохпут дирекция биологических ресурсов и опыты онно хаас аайы бараннар аны дьэ ити бу Николай кэпсээбитин курдук дьэ онно бэйэлэрэ Тугу туохтары арҕахтары ааҕар этилэр. Хөп. Онтон сөбүлэһэн иннээн бараммыт ол кэнниттэн дьэ быһаарбыт буоллахпыт дии. Эһэ арыыта диэн как раз именно бу Саха сиригэр төрүүр сирдэрэ эбит диэн. Онтон бу Северный морской путь кэлэр, ол быраас кэлэр диигин диэн угроза буолан эрэр диэн. Ону хайдах кинини туохтуохха иһин диэн. Оттон республика иэнэ буоллаҕына баҕар харыстыахпыт суоҕа диэн. Аха буолбута. Илин сөбүлэһэн баран сурук суруйбуппут. Федеральный буоларын туһунан. Да. Статуһун улаатыннарарга тугу диэн Медвежьи острова туох заповедник буолар гына Новосибирские острова государственный природный заказник диэн буоллун диэн. Онно иккиэннэрин оннук тэрийэн Это заповедник, заказник уратыларын баһарын биэрихтэр. Заказник. Заповедник диэн олох строгая. Олох балтаччы, балтаччы барыта бобуллар. Бултааһын, кириэһин, үөрэтээһин даже көҥүлэ суох игин диэн барыта бобуллар. Заказник планын. А заказникка дьэ киириэххэ иһин, туохтуохха иһин, игин көрүөххэ иһин, игин диэн курдук более мягкий туох буоллаҕа дии. То Новосибирская острова тоҕо заказника оҥорбуттарын диэн туох буоллаҕа дии анаатах. Ну это остров Котельный, игин военный база бар, игин. Ол заповедник буолбутун ахсааны эбиллер ду? Антон, например, одно туох бу республикаҕа улаханнык үп-харчы тиийбэт, иннээбэт буоллаҕа дии илин кинилэр тугунан эрэ сылдьан хаас эрэ ааҕар этилэр. Күһүн игин тиийбэт. Ол иккини сайын да тиийбэт этилэр игин диэн үрүн эһэҕэ диэн ааҕар. Онтон сүүрбэ сылга тэриллибитин кэннэ дьэ онтон туохха биэрбиттэрэ остров Врангеля диэн подчинение биэрбиттэрэ. Оннук турбута кини онно улаханнык онно Оо, Ол кыталыгы биэрбиттэр дии. Э, кыталыгы. А, тугу эһэритин сразу Ленский столбы биэрбиттэр. Оча яха. Я онно сразу бу Эха хасылтан бары. Үрбэ халтан аһыллыгаттан ута. Бу киничи үрбэттин. Да, да, да. Дьэ онно сразу эти сөбүлэһэн иннээн баран Аркадий Анатольевич үп хаччы булан дьэ ити авиамониторинг оҕорон иннээн дьэ диннээхтии күн ааҕан иннээн беспилотнигынан диэн. Онтон вообще улахан экспедиция тэрийбитэ комплекснай бартын көрөр гына. Үүнээйитин потому что ким да онно олох кыдьыбатаҕа. Оннук була. Дьэ кыдьык туох үүнээйи баарын, туох өссө эбии кыллар бааларын кэлэр түһүмэхтэрин игин барытын онно туохтыыр. Ретехпи билигин кылгас тохтуулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитир кыттыһарын төрдүнүккэ тутаҕас 97 студия нөмерин өссө төгүл санаатабын биһигинниин биргэ болу. Үрүҥ эһэ Саха сирин киэн туттуута бу ураты кыыллар олохторун үөрэтиини, кэтээн көрүүнү, харыстыыры, харыстыыр дьаһаллары Өлүөнэ очуостара национальнай парка былааннаахтык ыытар. Ол туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит уонна эһигини эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһаргытыгар ыҥырабыт. Маннык үлэ түмүгэ хайдаҕый? Үрүҥ эһэлэр ахсааннара хайдах уларыйарый диэн бу түһүмэххэ кэпсэтиэхпит. Өссө биирдэ санатабын төрдүнүккэ тутаҕас 97. Бу күһүн маннык улахан экспедиция буолбута. Ол түгэннэрин, устууларын билигин көрдөрөбүт. Онон бүгүн биэрибит устатын тухары маннык устууттан элбэх буолуоҕа. Билигин ити туохха тохтуохха эрэ ареалларыгар хөп бу үрүҥ эһэ ареалы диэн төһө киэҥий уонна хаха иһиригэр ханна-ханна баалларый диэн биһи этэр кыахтаахпыт да. Да, этэр кыахтаахпыт. Биһиэхэ туохпут арктическай зонанан бартынан үрүҥ эһэ баар, но ахсаанын ким да четкайдык билбэт. Бу эһэ арыыларыгар эрэ дэ биллэр, потому что мониторинг игин ыытыллан иннээн да билэллэр. Новосибирскай арыыга төһө эһэ олороро биллибэт, онно туохха Большой Бегичев игин диэҥҥэ эмиэ онно бааллар. Онтон туох диэн туохтыыллар биир өттүттэн икки популяция курдук баар диэн биир Лаптевская популяция самай аҕыйах ахсааннаах диэн. Онно Восточно-Аляскинская диэн. Восточно-Аляскинская диэн кини как раз эти Халыма устьятынан барар границата. Оно бар дуохтан условно оннук туохтыыллар Чукотка. Точно блин ким да билбэт буолар. Ким да билбэт диэн. Или например, он Үөрэтилэнэр Да, Ити билин ошейник турар бупутунан связьтан билин биир эһэбит ханна хажырын билэппат. Ну, Чукотка. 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 Чукотка барбыт. Или даже вот Аты хаман барады. Эти условные араллары диэн. Например, бары этэллэр Лапчика бля самай кыра рукаттан чай икки тыһыынча курдук диэн. Но ким даҕаны четко билбэт. Билигин биһи туокка эһэ арыытыгар төһө баарын эрэ билэбит, потому что сыл аайы мониторинг үлэ ыытыллар, барытын ааҕаллар онно кинилэр диэн. Билигин бу федеральный заповедник буолбута ол улахан. Суолталаах дии. Көрөр, оттон ханнык көрүҥүй? Бу эһэр бар үрүҥэһэ? Онтон Кыын этер кыын хох. Эмиэ киһин атар хуохпут генетикатын игин туохтуу Биһиги бу 5 сыл иһигэр биир эбит. оҥороммут үс эһэнэрэ утутан генетический анализтарын барытын ылдыбыт. Ону үс эһэтнан эн ханнык субпопуляция кини киһи баһарбат. Ол иһин билигин бу аныһааскыттан та быйылгыттан тохтун токуйдаатыбыт. Саас эмиэ утутуохпут диэммит былааннаатыбыт. Ол институт Северцева аныһаас быһыытына сылдьарга арҕахха ыттаҕына ыттахтарына эмиэ утутан баран анализтарын ыламмыт үсө күскэ үөрэтиэхпит диэн. А так маннык эттэххинэ бу Россия Арктикатын үрдүнэн хаамай үчүгүйдүк үөрэтиллибит ити русская Арктика диэн Баренцевская Шпицберген, Баренцевская популяция. Онтон ити Восточно-Аляскинская остров Врангеля күскэ үөрэтилиннэ. Онно уруккуттан специалистар Чукоткагина. Онтон атыттар да биһинэрэ. Онтон Лаптевская уонна Карская популяция бу биһиннэрэ улаханнык вообще үөрэтилбэккэ. Итиннэ күүстээх үлэ барыан наада. Наука өттүттэн, мониторинг өттүттэн ити оннук же туохха түгэҥҥэ туохпут турар, кыталыктарбыт эмиэ тураллар. Ол иһин бу эһиилгиттэн эмиэ кыталыкка күүстээх үлэни мониториҥҥа ыытан эрэбит. Гран президенин киирсэммит ону кыайдыбыт, онон мониторингтан күүрдүөххэ наада. Отон ити атын холу Баренцевскай диэтибит, уонна Лаптевскай диэтибит ти. Уонна Восточно-Аляскинскай. Ол онтон ити биһи эһэлэрбит уратылары тугуй маны киһи хараҕар быраҕаллар да уратылар. Ох, ох улаханнык быраҕыллыбат диэн. Кинилэр хайдах идеяларынан эрэ диэн. Онтон бу туппут туохтара билигин Чукоткаҕа баран хаалда, ол аата бар ду, суох ду. Бар Чукоткаттан кэлэллэрэ буолуо диэн. Бар онтон кэлэллэр. Ону үчүдүк үөрэтиэхпитин наада. Оны ити хылай генетикатын эми үөрэтебит дьону. Системны үөрэттэххинэ биддер ки туор аҕайахылынан. Үрүҥ эһэ ареала охсуйунан ыраах. Киэҥ быалаах. Киэҥ аха. Киэҥ. Этте үстүү километр сылдьаллар. Эргиэн. Ити бу холобура биһи быһа бу күһүн ити утуппут онно анализ ылбыт ошейник кэтэрдибит тыһы эһэбит. Ассыка аахпыппынан үс үстэн таха километр баран пиво кэттигэр Ити үрдэх кутукта. Ол хаттах хайдан хайдах билэрин ареалын. Бар кэлиэди, бар кэлиэ оға. Ори ону үйрэтиэхпитин баҕар. Ото ол ошейниккыт хайырду хас километри метрини бартын тулуйар да ол багар кырдьык араата тыһынчаны километр хаамайды. Тулуйар буоллаҕа дии. Тулуйар. Оны ханна дьэрин көрдөрүө да. Главное устубатын наада. Хастыбатын наада. Билигин бу партнердарбытын кытта үчүгэй проекттаахпыт. Кинер буллаана бу эпитим дити бөтө сыллардаах база турурдубут диэн многофункциональное кордонное хозяйство диэн турурдубут. Ол базалар бытыр блин станциялары туруортаахтаахпыт. Онно ити билиҥҥи партнердарбыт Экофактор компания кинер буллаана хаҥады аныгылыы хаҥа ошейниктары буолбатах оттон меткалары разработкаланан дьыл. Билин сүрүн проблемата источник питания батарея. Маннык өр бачча тымныыга кыайан сылдьыбат. Ол онто ити разработкалыы сатыы сылдьаллар. Ону кыайдахтарына дьэ оны биһиги бардын көрүөхпүтүн сөп элбэх эһэни меткалаатахпытына онно ханна тиийбиттерин ол базаларга учугаата даҕаны ол информацияны считывайдаан иһэр. Хас километр барбытын, ханан эргиэн кэлбитин, маршрутун, тугу сиэбитин, тухай вплоть до этого. Дьэ, очо блин ол категория ошейниктергит Ол простой советский. Тоҥон арахсыктарын хөптө. Наһаа простой советский буотах ити биһи туохтаабыппыт игин диэн биһи табаларбытыгар ону оҕороммут туохтааммыт ону 2-3 сыл сылдьар. Хо манык тоҥон барахсан халбат иинда. Хох. Бастакыга биһи 2010 сылга бастакыны оҕорон туохтаан хакастаан туохтаабыппытыгар, например, удачнага кэлэн бараннар минус биэһэҥҥэ арахсан барбыттара. Онтон дьэ уларытын диэн буолбута, техническэй тугу киллэрбиттэрэ, хайаабыттара, билигин чүүтүтүү. Турар ото биһи эттибит да ахсаанын бу эһэ арыытыгар хас баарын эттибит туохту. Ох. Ох, этелик. Хас бары биллэр да. Топ сылтан хыла ахсааны элбии турар. Онно бу былырыҥҥы холобура былырыҥҥы түмүгүнэн биһиги былырыын иллэрээ аһыл бастакытын искусственный интеллеги хайаабыппыт. Туттубуппут ол компаниябытын кытта онно буоллаҕына 176 эһэ баарда. 176. Аха. Быйылгы тугунан эти уолаттарбыт үллэспит уолаттарбыт этилэр быйыл үсү элбэх буолуо дииллэр. Ону Ону билигин бу сыл түмүгэр хайыахтара. Быһаарыллар. Опсайынан бастакы сыл хүрбэ сыллаах хайырбытыр эти тугу туттубуппут. Беспилотник Орлан 10. Онно буоллаҕына араас ынырык элбэх фотоаппарат турарын баран көтөн иһэн хаска түһэрэр. Отучча тыһыынча, төрдүнчү тыһыынча хааска түһэрэр. Онтон искусственный интеллектка загрузкалаан баран кинилэр обработкалыылар ону. Искусственный интеллект быһаарар буолла бу эһэ ытардуу, үрүҥ хаар ытардуу эбэтэр ньиэрпэ ытардуу диэн. Ону үөрэтэллэр. Үөрэппиттэрэ, онтон бу быйыл буоллаҕына эһэ ахсаана быдан элбэх. Бу көтөн ааспыппытын да үрдүнэн. Онон мин санаабар өссө кырдьык ахсаана элбиэҕэ сылтан сайылайа элбии турар. Онно Элбиэри үчүйдүк куһант. Үчүй булбакка да. Отону тухтааны дьоҥҥо иин кутталы үөскэппэт да чи ареалын биһи билбэккэ олор булуктун. Не чугас бидде деревне да туохта бартараах. Нет, онтон син биир ити проблема оҕорон син диэн. Биһи ити вопроһу эмиэ туруор 2005 сылтан кини олох материкка тахса-тахса ол кэнниттэн даже орто халымаҕын тиийэ бараллар хайыыллар. Ити ну ахсаана биһи урут ааҕарбытыгар диэн сүүрбэччэ отучча эһэ арыытыгар баар диэн курдук. Ну хас эрэ ааҕар буоллахпыт. Илиһин диэн. Оттон билигин бу аахпыттара маннык балачча элбэх эбит диэн. Оттон аһара элбээтэҕинэ, конечно, проблема оҕоруо диэн. Хөп, ну тигр курдук. Тигр Приморьеҕа, например, блин, аһара элбээн олох проблема бөҕө буоллаҕа дии. Ону, например, кэлэн ити, например, туох дии, Усьяны диэкки киһини тардыбыт этэ дии, хаста ылан ырааттыгыт. Бабырда. Үрүҥ эһэ дии. О, үрүн эһэ. Өйдүүгүт ини Да, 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 бар. Баар этэ игин диэн. Кэлэн итиннэ туохха ити Курдигина Крестова кордуоҥҥа дьиэлэри алдьатар игинниир туохтыыр, например, ону пластиковый түнүгү тоҕо хаайдаҕына ити көмүс сыаналаах буоллаа дии. Да, оттон ити онуоха тиийдэҕинэ. Дьиэҕэ киирэр түгэнигэр инньэ бу дьону көмүскүүр сокуон бар эбэтэр барыта эмиэ үрүҥ эһэбит. Барыта үрүн эһэ диэкки. Диэн илин биһи ону туруорса сылдьыбыппыт диэн. Өп. Угроза жизни диэн ити бу туохха Андрюшкина ханна ханна тиийэ Походскайга да ити уол ытан түспүтэ дии. Ким Русское устье. Русское устье диэн аха. Онон эһиччи көмүскээбиппит. Самооборона диэн бир бар. Аха, туох диэн киллэрэн, потому что уже ыты-тыры баран маамата онно олорор диэн за защитниктар сиһыспыттары миигин олох маны фашист игин дии. Гынан баран үүрүөхтээххин амбастан эбит. Оны үүдэхэ барар да кини. Үүрэн куттаан үүрэллэр барар куотан биэрэр. Онтон была, конечно, бу үрдүгэр хаба түстэҕинэ уже ол ну закон бар була бэйэн самозащита кини. Маннык этэллэр куотар инниир диэн. Например, Таймырга Таймырга кэлэһэ диэбитин ону гуманно диэн утута-тута вертолетка олордон идден арыйга быраҕаллар ону неделя буолбат төптөрү кэлэр эһэлэрэ. Ото ити холобура үрүҥ хайа били Лаптевтар муораларын кытылыгар табаһыттар биле сайылыыр стадаларыгар игин инники үрүҥ эһэни көрсөллөр эбит. Уонна Конечно, оннук. Биирдэ өйдөммүт ыраах диэн мунну көстөр эбит, онтон арай эргиллэн бэтэрээ өттүгэр тытыры бар буолан хаалар диэн. Инник били түргэн диэн. Ну-ка, холуур күһүн сыдьаҕын дии. Көрөҕүн туох даҕаны суох эһэт да туох да суох курдук. Онтон ырыттаххына арай бу резко бу мантан хантан эрэ таххан кэлбит буолар. Или вертолетынан көтөн кэлэҕин дии. Былырыын этэ дуу. Олорбуппут, онтон көтөөрү гыммыппыт, арай көрбүппүт муораттан харбаан таххан арай биир эһэ онно. Утуйан сынньанна хаатар эбит. Оны кини оны хайдахына тиһи ол чугаһал кэллэҕин. Оттон холобур бэйэбит сылдьарбытыгар былаана туох Швейер игин бэйэбин кытта постоянно дьаһаанылах. Онтука да ханан да барбаккын. Оту түргэнник дестүдүр дуу. Антон ыллын даҕаны ылан тардаҕын буллаа дии. Антон ханна эрэ ол ыраах сылдьар булаххына. Антон дьиэ аттыгар сылдьар булаххына дьиэҕэ киирэн бараалаан. Дьиэҕэ киирбэт. Ото дигинэн үрүҥ эһэни кытта ото хайырга хэринэ сылдьыаххынан. Онно методическай рекомендациялар баалар. Осынан бу биһи бастакы үрүҥ эһэни кытта үлэлээбэт буоллахпыт. Урут уруккаттан үлэлии сылдьаллар. Эти русская Арктика да Врангеля да курдук коллегаларбыт. Онно иһин биир хайда методическай рекомендация бар, хайда хайыктаахын иһин биир хардан эһэни курдук буоллай. Онон провокациялаабакка, иннээбакка ыртахына иһин биир кыл-кыл курдук киһиттэн эрэнэр. Кини миһэрэнэр диye. Онно ол гынан баран үрүҥ эһэ тохтон да куттан. Аха, ити үрүҥ эһэ арыыта холубура төһө ырааҕый холубура бу нэһилиэнньэлээх пууннартан игин вообще инник киһи тиийэн хөп да. Улаханнык киһи тиийбэт сирэ. Оһо үрүҥ эһэ бэйэтэ түттүр кэлиэн хөп да. Ол А, конечно, кини илиһин кэлэр этэбин де орто хламаҕа ди тиийэ сылдьар инниир. Э, оннук кэлэр. Аха, онно биһи дьоннору балыктыы таҕыстахтарына дьэ онно хордуон син буоллаҕа дии. Ону туох, например, этэллэр буолла дии. Биһи киирбэппит эһэ олорор сиргэ, биһи онно олорор буоллахпыт, биһи дьоннорбут олороллор онно. Наоборот, үрүн эһэ кинилэргэ кэлэр буоллаҕа дии. Кини муораны диэҕин билигин дьэ ити биэрэккэ тахсан онно туохтуур иһиллэр. Или, например, биһи сурук суруйа дьыбыппыт наука өттүттэн игин диэн институттан эмиэ компенсация төлөөн олохтоохторго диэн үрүн эһэ эчэппитин, хайаабытын, нээбитин диэн. Тигрдарга тоҕо эрэ төлүүллэр ыты иэтэҕинэ, ынаҕы иэтэҕинэ игин диэн аха Приморьеҕа тоҕо биһи дьоннорбутугар төлөөбөттөрүй диэн. Ону Ото тоҕо тахсарый кини ол аһыт иибэт буолан тахсар да? Чи бир өттүнэн глобальнай проблема була Олор чи туохпут температура улаатан игин диэби курдук туох основной олорор сирэ чи муус мууһунан сылдьар уулан буллаҕына чи Отон мууһа ууллан кини сирэ хоох Дьэ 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 тренинге тиийдибит ону эмиэ билигин кылгас тохтолго барабыт ол кэннэ салгыахпыт ити уулларыы эмиэ дьайыылаах дуо диэн кэлэр түмэх көрсөхпүт. Үрүҥ эһэлэри кэтээн көрүүгэ авиамониторинг ордук көдьүүстээх, маныаха чинчийии хайдах оҥоһулларын бу түһүмэхпитигэр кэпсиэхпит. Онон бу эппиппит курдук оттон ахсаана ааҕыыга эмиэ араас үлэлэр киэҥ талааһыннаахтык уонна былааннаахтык бараллар диэтибит. Ити авиамониторинг диэни кэпсиэххэ Рустам Михайлович хайдах быһалаахтык үлэлииллэрий? Мониторинг хыл аайы биһи оҥоробут ити туохха балаҕан ыйыгар ол онно холобур хыл аайы былырыын туохха заповедникка уопсайа 112-ни аахпыппыт. Ити эмиэ хараххытынан көрөн? Ити харахпытынан көрөн. Оттон ити Аркадий Анатольевич эппитин курдук итиннэ эмиэ фотооборудование туруорбуттара, ону фотоснимок оҥорбут буолуохтаахтар гынан блин обработка сылдьар. Ол ону обработкалаатахтына, уопсайынан ити искусственный интеллегинэн көрдөрөрүнэн быдан элбэҕи ааҕарбатта. Холобур, ааспыкка ол 170 курдугаах буолла, билигин даҕаны оннук жааҕыктаах диэн. Киһи хараҕа барытын ылбап. Киһи хараҕа албат дииллэр кинилэр ол иһин. Ити сыл аайы итинник үлэ бара турар. Аны туран буолла саас аайы ити Николай Викторович эппитин курдук тугунан арҕахтара эмиэ ааҕаннар примерно сыл аайы 33 сүүрбэттэн тахса бэйэсиин курдук сыл аайы инник арҕахтары булаллар. Оннон уже үөрэтиллэр диэн. Арҕахтары булар биир устук буолуохтаах. Устук да була. Именно манык Амыхха надо булар. Хараххар манык үөрэммит булаххына дьэ үчүгэйдик булаан. Онно биһиэхэ биир инспектор буол бар. Кини булаана дьэ олох ныртаан көрөр. Да. Ыытан иһэр, онно ол быыһыгар ок туура бар диэн. Кыдьык көрбүтүн арай арҕах да бүттэ. Эһэ улахан буолар эбит арҕахтара. Арҕаҕа отон арааһынай буолар. Арҕах. Не хаар хаар була дии да? Хаар хаар. Ону булаана иһидьэ ардыгар үс хостоох буолар, икки хостоох, эбэтэр биир улахан баҕа хос буолар. Ырааһынай биирдэ буллаҕына иллэр аһылга хас этэй 18 метрэ. Маннык хаһан тахар була дикини. Ону уһун баа маннык турба курдук барар. Основной тоолорuna маннык купол били сытар хирэ. Сымыт курдук маннык. Онно ол уга буллаҕына 18 метрэ да. Сыллан ону киирбиппит биһи. Уу олох уһун да уһун. Урут дыбыардар туохтарга ааҕалларыгар иннинэ заповедник тэриллиэн иннинэ туохтыырдар этэ. Инспектордар онно ити Яковлев Федор Георгиевич туораабыта правда кини олохтон кини туохтарыгар диэн ыттары туттар этибит. Ыттар ыттар арҕаҕа түргэнник булаллар. Потому что американецтар үлэлэрин аахпыппыт, кинилэр тепловизор, ону маны техническое средство игин диэн 1 миллион доллар биэрбиттэр оннук үөрэтэргэ хайдах арҕааҕы буларга инниргэ диэн. Ону туохтааннар иннээннэр ону саамай ыт диэбит. Ол арҕаа киирэр кини тахсан барбытын кэннэ биирдэ киирэ булах. Оннук. Ону Ол иһин ичи ол тахсан бардааны хары уллам түһэ албат эбит да. Отон ардыгар хайыр, оле үрдэ хаара синнээн булаана охтон да хаалар оччоҕуна булаана лаппаахынан хааммыт деген иһин биир Өннөн кэлбэт арҕаҕа. Ону кини бараалар. да бараалар. Аны туох тем оҥороллор. Временный берлога диэн эмиэ бар. Холобур атыырдар даҕаны эрдэ таххыбыт ичоҕолоох тыһылар игин били буруга түстэҕинэ эмиэ временно хааннар булаана эмиэ оҥостоллор. Били буруга бүтэрин күтэллэр. Оча атыырдар кинилэр эмиэ хаама дьаларда кыһыннарын эбэтэр утуйбат. Утуйбаттар. Хаамаллар диye. Хаамаллар эрэ. Атыыр временный берлога эмиэ киирэр. Временный берлога киирэр. Таах бурга түстэҕинэ Бурганы кэтэһээри. Онно, например, төрөөбөтөх тыһы эмиэ утуйбат. Төрөөбөт тыһы, хат эрэ тыһы. Оны хаһыгар төрүүрүй? Эһэ. Үттэн бестен. Үттэн бестен тыһы буллаҕына половозрелый буолар диэн. Отолуота түөрдүгэр диэри кини утуйбакка сылдьарда. Оннук. Оттон аны оҕото ити видео көрдөхпүтүнэ үрдээ били учуутал мимимишный буолар да. Эбэтэр кини бир кутталлаахты. Оттон, конечно, ыраахтан киһи көрдөҕүнэ, улахан даҕаны эһэни, үрүн эһэни көрдөххүнэ, мимимишный маннык плюшевой оонньуур курдук. Тем более кыракыйын. Ата кыра маннык хим бир кутталаах да тыҥырахтаах буолар да. Тыҥырахтаах буолар бээ буолар, тиистээх да буолар, тыҥырахтаах да буолар, оттон адьырҕа кыл буолан баран. Бу билигин биһи көрөр Айсен Сергеевич бу күһүн баран мониториҥҥа үллэспитин көрө турабыт. Онуоха дьэттэн итини кытта кэпсиэххэ түмүк хайдаҕый бу мониторинг кэнниттэн, экспедиция үлэтин кэнниттэн? Мин санаабар бу быйылгы мониторингпыт үрдээх табылынна. Үчүгэйдик тоҕо диэтэххинэ мэнээк маннык эһэҕэ түбэспэккин ыттарбат. Бастакынан халлаан үчүгэй буолбат то элбэх туох буолла дии. Бултук дьэ курдук буола иһэн биир. Биһи анаабыт орто байанайбыт биһиэхэ олох биирдэ диэхпитин баҕарабыт бастакы эһэбитин уут сууллараммыт да туох баар анализтарын барытын ылбыппыт. Айсен Сергеевич онно бу Саха сирин баһылыга буолан Ил Дархана буолан иһин биир кини бэйэтэ сылдьыахтаах диэханыбыт. Куотар иһин эбит көр. Пока да. Куттанар бол бүттөлөт быдан улахан бу. Онно бэйэбит киреппит буола бэйэбитинэн кирдит. Ол это Айсен Сергеевичтан ураты Москваттан буллаана биһиги Розаповед центр холбуйааччыта Ольга Николаевна Кривер кэлбитэ. Ити буолла кини бу маннык туохтарбытын барытын үөрэтэн программабытын хайырга кини үрдээн көмөлөһөр. Онно бэйэтэ эмиэ бастакытын маннык каһыйдар Ольга Николаевна. Онон буллааны миһанаабар үрдээх үчүгэй экспедиция буолла дии саныыбын. Онон бары дуоһуйдулар ото дьиҥнээх миһанаабар ото биһи этэбин дии. Бу биһиги үлэбитин уолаттар үлэлэрин көрдөрүөххэ наада. Онно бу биһиги быйыл биһиги Ил Дархаммыт онно биһиги тойотторбут кэлэн көрбүттэрэ оны сыаналаабыттара сүрдээх махтанар. Бу күһүҥҥү уонна хаска буолар диэтибит итинник ити барыта федеральный үбүлээһин буолар. Ити барыта федеральный үбүлээһин. Онно барыта бу эмиэ министр бытыр махтаныы этибит кини үбүлээн биһиги госзаданиебытыгар киирэн турар хаччыбыт. Ол ити үлэни барытын сыл аайы туруорсаммыт сааскы мониторинг буоллун, күһүҥҥү мониторинг буоллун, хаччыбыт эрдиттэн барыта бар. Онон ити үбүлээһин баар буолан үлэ күүскэ бара турар. Көрүтэ хас буолан дьалар эбити да бу көрдөхө киин буолалар эбити. Билиҥҥи бу кэнники сылларга эһэлэрбит ахсаана элбээтэ. Онно биир оҕолоох көрөрбүт. Бытта. Биир оҕолоох атын редко булаччы. Олох. Барыта икки үс оҕолоохтор. Үс олох булар эбит. Аха. Ол эми хатыбын диэти биһи заповедникпыт ото кормовой базалара үрдээх үчүгэй быһылаах. Бары 5 балтан 5 балга ыдьаллар. Онно то иллэрээ аһыллааҕа били Варварабытын сулларыппыт вообще соһуйбуттара дии. Ашинига кыайан кэтэрдибэтэхпит. То кэтэрдибиппит гынан баран устаспыта. Маанньытын киэҥэ агон түөт этэ дии. Төбөтүн киэнэ хеттон биэс. Улахан эбит Улахан эһэ. Ону соһуйаллар тыһы эһэ маннык уйу охтаах уйар кыыга ох дииллэр булла. Ну бу хытар бу. Көрөҕөн бытта тиик күлсүүппүт. Олох аһар үчү. Көрөр бу бу тугуй бу тугуй бусту. Бу оһугунна. Оһугунна. Ити ыппыккы түрдүнэн да. Бу атыыр. Бу иккистээн ыппыттар да. Ону улахан атыыр били тугун дозатын таппатаххына утуйбат. Хаппаппалан снотворная у тыл хаппаппала. Аны инне эмиэ барытын расчеттуоххун наада. Бу ити ыытар дьоннор персонал буолуохтарын наада. Объемун төһө ыйааһыннаах киһи э бу эһэ буолар онтон көрөҥүн дозаан хайыахтаахмыт. Бу Иннокентий Михайловичтаах кэпсиэхтэр ону. Атын көрүҥөр бу бу билигин куттала хуохта бу хаама дьара. Ох. Бу ыраах буолла. Эһин ыраах эбит көр. Син ыраах аха. Та бу уолаттар бу институт имени Северцева үлэһиттэрэ бу Женя Женялаах дьаллар бу 5 сыл биһинник түрлэстэ. Ону хайдах буолбута или эһэбит наһаа улахан буолбута. Эһэ улахан диэбитэ. Дозаны 305 киилэҕэ хайаабыта бу эһэ арый улахан буолан. 300 киилэ буолан расчеттаабатахтар быһылаах. Ылла да утуйалар да ити ытылынна даҕаны. Ылна даҕаны 5 мүнүүтэ игин курдук ыдьан баран утуйар. Э 5 мүнүүтэ игин. Аты ити эһэҕэ туом тохсулах ту. Улахан охсуу хоох. Ити утутан бараннар антидот антидот хим бир хайылар укулулла. Виде. Ох, бартын ырытан хайаан баран уже бараары туран антидот анньал уколулар тымырыгар. Ол кэнниттэн чэ 10-15 мүнүүтэ буолан дьэ хамсаан киирэн барар. Ол дьэ. Онно төһө уһуннук утуйар ити? Балтара час спокойно утуйар. Онно иһи успейдаан бартын оҥоробут. Даже уһуннук утуйуон сөп. Пока уһуннуруохтар да. Да. Отто биһиги сыалбыт-сорукпут в любом хайда баар буолун сөп. Бу анализтарбытын иһин барытын ыллыбыт даҕаны иһин биир антитот уган бараммыт, бүттөлүөккэ тэйэн баран ыраахтан көрөбүт. Туран барыан наада. Атаҕар туран өйүн тутан бардаҕына биирдэ көтөбүт. Тоҕо диэ маннык өйөһө хааллардаххына атын кыыллар кэлэн тута аһыахтарын сөп буолар. Эһэлэргэ каннибализм бу диэн бар. Атын кыл кэлээн хадда быһан лаати. Эмиэ оннугу тутан да. Оннук случай бара практика бутуруот. Элбэп була. Бүттүлүтү көрөн турар. А так ити дозатын эми барын ити табыахха наада улин. Передоз передоз тен эме куһан эле Передоз эме куһан улин ити бартын табыаххан наада булла. Ол аты яһыңа холобура 300 килилээх им буллааны хасыра диэн барытын расчеттаан иннэ. Мен например тохтаах кини. 305 килоға маннык ытырдах, оны холобур тиийбэтэҕинэ улаана эссе маннык доза типа икки кэҥара үс теби курдук эмиэ уктаажар. Бугун баран эмиэ. Истээн Биһи урут уруккаттан эмиэ туохтаары гынар этибит ошейниктаан игин диэн Курдина Крестовойга, например, ити биэрэккэ тахсалларыгар дьиэһигэр олорон балык бырахтаххына толпаан сылдьар булахтар. Онно итини утутар хаанын ытарга. Но көҥүл биһиэхэ биэрбэттэр. Тоҕо эрэ көҥүлү туохха эрэ бу Москваларга Северцева институтугар эрэ. Росприроднадзор диэн тэрилтэ. Росприроднадзор кине кыһыл книга буоллаҕа дии. Сурук суруйабыт, хайыыбыт, то бу дьоннор биһитин, конечно, туохтыырдар бэйэбит эрэ туохтуохпут диэн. Холоро бу ойын хуриэргит төһө уһуннук идери? Ити тох сөрүбүттэр, мот диэн. Чи Меджир острова 4 диэн, төрдүс эһэ диэн. А, мо 4 диэн. Ичи булаана били аныгыскы күҥҥэ холобур тутарбытыгар эмиэ иккистээн туппаккына. Ырахтан көрөн билэҕин. Били кулгааҕар меткалаах, ол гынан баран кып-кыра буоллаҕын туган көстүбэт. Оһол көстөр дии ол мо 4 диэн да. Эни хуруйбуттара көстөр. Бу маннык көр тэмтээкэйдии дии туран хаҥа уһуктан барарыгар биирдэ көтөбүт. Арбатаҕына туга сууруллар. Суруга. Хыдьан эрэ суруллар бэйэтэ дии. Атын суох болар. Суллан қалар. Русский артикалар Т-34 диэн суруйбуттар этэ. А, ну. Аллаха. Аны йооллубуттар аайы. Издевается диэн. Сәп кылгас тохтолго барыахпыт, онтон кэлэр түһүмэхпитигэр эмиэ салгыы көстүөхпүт, биһини миргэ болун диэн өссө төгүл ыҥырабын. Саха сиригэр Аллараа Халымаҕа эһэ арыытыгар харыстанар сэдэх кыыллар олороллор. Кинилэр ураты экологическай систиэмэлэрин харыстыыр үлэ үтүө түмүктэрдээх диэн кэпсии олоробут. Ол эрээри айылҕа сылыйыыта онуоха хайдах дьайарый диэҥҥэ бу түһүмэххэ тохтуохпут. Тын заповедник инник инники түөр соруктара элбэх. Бу саҥа үөрэтиллэн эрэр буолан билигин даҕаны үлэ хара баһаам диэн. Онуоха тиэттибит диэн ол иннинээҕи түһүмэх түмүктэн эрэр эппиппит бу били муус хайаатаҕына кини эмиэ хаамар элбиир диэн. Ол аты ити ирбэт тоҥ ириитэ кинилэргэ эмиэ дьайын хөп була дьулата. Туох Дьайын баа Ныртаан дьайар була. Основной олорор сирдэрэ кинилэр муус була дии. Мууска дьоннор кинилэр бултаан хайаан аһаан сиэн олорор сирдэрэ буолла дии. Аны чи муустара кытчаан буллаҕына как раз таки хатаан бултаабакка сылдьан буллаҕына вынужденно бу материкка тахаллар булла дии. Биэрэккэ тахсаллар дии. Ону как раз таки туох булла дии. Чи 2005 сыллаахха туох диэтилэр дии. Эдэр көстүүттэрэ диэн. Холобур чи Международный институт льда и снега диэн бар дии. Америкалар ду кинилэр ду. Олор кэтээн көрөллөрүнэн ол именно 2005 сылга булаана муус кычаана дьахайдаан маннык пук аллара түһэн кычаан халбыра буолбут дии. Именно вот как раз 2005 сылга диэби онно көрөн ити туохха кытыыга тахсар буоллулар диэн. Биэрэккэ диэн. Ол не Онно олох биирдии хаан эмэ тахсар игин этилэр. 2005 сылтан дьэ барытыгар туохха анабаар диэки оннук буолла, тиикси диэки оннук буолла, биэрэккэ тахсаллар эгин диэн бу алара халымаҕа тем более Чукоткаҕа вообще бэйэҕит көрбүккүт буолла интернеккэ суруйаллар ди деревняны деревнянан террордыыллар ди кинилэр онно тахсаннар Оччоҕуна тын наһаа ирбэт. тоҥмут аһары иран халбат не диэбит курдук ки. Вот уол аха, дьэ ону туохтыы көрө маны иһин потому что кине муска эрэ диэн бултуур. Туга ыһыырый? Нерпаны. Нерпаны. Ону ылыга нерпа бу. Аха, нерпа. Дьэ кинини сиир кине. Онтон бу билигин биэриккэ таххан баран күһүҥҥү, сайыҥҥы кэмҥэ хаамай билээччи кэмигэр биһиэнэ тамида билет эллэр тоҕо эмиий диэн. Ону ити кэнники сылларга хаас элбээтэ. Да? Хаас сымыытын сиир, лиэмин элбээтэ, лиэминин сиир. Онон балык тутар. Илим көрөр дии. Көрдөрбүтүм бытта хаасканы. Эти үрдээх, өйдөөх кыыл да. Бу Николай Викторович бар даана быһылаах хайаабыта да, көрбүтэ да. Балар хайда илим хостууларын көрөн баран үс күнүгэр бэйэтэ каран илими көрбүтэ. Бэйэтэ каран балык Эрэнэн баран дьэ. Ол иһин өйдөөх кыыллар. Онно муора кытыыта эти, например, онно бар буллаҕына диэн чичас. Онно дьэ балыкпыт барыта турар это уомулбут игин диэн онно тохтаан ряпушкаан игин диэн дьэ онно үөрэнэн ону дьөссө аһыйда. Ну былырыын киити бырахпыт этэ дии. Кит. Кит сытар этэ. Ол онно хас этэй? Сүүрбэттэн тахса эһэ. Бэкки духас. Тутча эһэ бар. Турур буола маннык кит быраҕаллар биир сиргэчи. Ону өлбүт киити быраҕар муора. Ерэкке. Онно дьэгэлэн мустаннар аһаан сиэн буолар. Биир буолар. Да. Ону биир улахан эһэ барды бат. Охтор Кэллэҕинэ бары куота алаллар ин диэбит. Эти көрдөрөллөр ди касаткалар киити бултуулары. Ону касаткан тылын эрэ иһирди. Холобура, оны быраҕа иһэрди. Оннугу сүүрүгүнэн аҕалар быһыылаах. Биһидиэкки уже иккис киппыт кэллэ дии. Иккис кита. Онно иккис кикка кэллэҕинэ дьэ онно мусталлар да отучча биэһинчэ буолан. Хадера кэпсээҥҥит тиһитэ халаха хайыр курдук буолахчы. Нерпа даҕаны, киит даҕаны. Онтон ити уу аһыллан иннээн атын кииттэр эмиэ киирэллэр. Серый киит игин диэн. Онтон улах биһи тымныы муорабытыгар улахан аһа суох буолла. Илин дьаачыктаан өлөр буола, ону биэрэккэ эмиэ быраҕан тибиэр. Тугунан. Отон ол манык эһэлэр бэйбэлэрин кытта инник чугасыһан сылдьаллар эбит да? Да, да, да. Тука ас бар буолла. Улахан эһэттэн куттаналлар бат бары кэллэҕинэ бары куота алаллар. Били туох диэн баар этэ? Атыыр улахан Амбал. бар буолла. Амбал. Амбал диэн баар. Төһө улаханый? Хам улахан, нурук улахан диэбиттэрэ. Ону ол кини улаана ол китка кэллэҕинэ бары куотан хаалаллар. Ону кини пока тотон аһаан сиэн барыр дылы, ону кэтэһэн баран олороллор. Өссө дьиэ. Бардаҕына биирдэ киирэллэр онно толпааннан. Потому что бэйэ-бэйэлэригэр, например, аччыктанан эти 2-5 сылга тахсыбытыгар, например, тахсан бараннар улахан атыырдар. Инники, например, тугун мааматын эти оҕотугар түһэр, маамата көмүскэһэр, мааматын өлөрөн баран мааматын сиэн түһэр, онтон бараннар оҕолорун ура тутан ылаллар. Бэйэ-бэйэлэрин сиэһэллэр. Каннибализм баар эһэлэргэ. Өрүҥ эһэ просто. Бу арҕахтан тахсааттаҕына ити тыһы олох атыыртан куота сылдьар. Муора барар. Ну. Сразу. Потому что атыыр көрдө даҕаны все бултаһар сразу. Сиирдии да. Ну. Оҕотун деликатес буоллаҕа дикин. Оҕотун тутам Тутан тебе. Так что эти мимишные игин дииллэр вообще каннибал. Да. Чоҕуна була кини тыһы уонна атыыр ари мандык атын атын сиргэ. Олох атын атын сиргэ хайдаллара. Истер эрэ кэмҥэ бииргэ бусаллар ито Уже оҕото суох буолан онно иистэр буоллаҕа дии. Онно ас элбэх буоллаҕына ити мунньусталлар быалах батта Ото то тырыттахтарына наадыйбат. Наадыйбаттар бэйэбит. Отон холоро ол ийэлэрэ баран ас булан аҕалан аһатар игин диэн барду эбэтэр бииргэ сылдьаллар. Бииргэ сылдьаллар. Маннык баран туох бултаабат иннээбэт барыта кытыа өйдөр оҕото батыа өйдөр. Оны кыра эрдэҕинэ дөсө туох кутталлаах сиэгэн, сиэгэн диэн беспредельщик буоллаҕа дии. Олох көрдү даҕаны таах батыһан кэлэн маамата кыратык туоххунна даҕаны эһэ оҕотун тутан тибиэр. Бу оччо кыра баабытахтаттан сиэгэн. Ду эһэ эһэ оҕото кыра буолар. Оҕото кыра буоллаҕа дии. Саҥа арҕахтан тахсыбытыгар. Эһэ буолар да размерно. Олох кыра буолла. Саҥа саҥа арҕахтан таҕыстаҕына кини балтараа киирэ дуо? Ээ, лиге тутаҕын дии. Ол эмиэ кутталлаах диигин батта. Да. Им биир ытырар хайыдда. Кыл булут. Өрүүрүгэр сыпсыгынньах кып-кыраманы киһи тыгар батар гына төрүүрдү. Иччи улахан кыыллар эрэ да. Аха, ата зоопаркалар бу биһи зоопаркалар бу көрдөрбүттэр ди. Төрөөтөҕүнэ маны кып-кыра сылдьар. Ол иһин Түйүнэбит. онтон ити эмэн-эмэн улаатан-улаатан дьэ арҕах хатахыанныыр киһи арый түүлээҕин тиистээх тыҥырахтаах буолан таххар булла. Мими Мишка пока. Дойдубут эһэбит эмиэ оннук же. Кыра сып-сыгынньах онтон ол. Эһэлэр оннуктар бары. Да. Нык буоллар дии. Ата били бар буолар дии хаска жабара курдук. Э туора ченник. Тону курдук жабара таар эсе кыра болуо эсе төрү. Но. Дигинен ити зоопарка көрдөрбөтөөбүт олор кадрдары би хаттын билиэхпит ол маннык төрүү манныгы төрүүрүн. Ухан барар дии. Аа сып-сыгынньах туох төрүүрдэ хоох төрүү. Итинтэн эрэ Тириитэ хара индиан курдук этэ да? А? Тириитэ хайдах өҥнөөҕүй? Тириитэ тириитэ прозрачный, тириитэ буллаҕына хара. Хара. Түүтэ буллаҕына прозрачный. Маҕан буотах. Маҕан буотах прозрачный. Ээ да? Улуур буллаҕына чи арҕахха киирэн бараҥҥын туох анализ ыларга түүтүн хомуйуохтааххын булаа дии. Ол түүтүн хомуйарга дьэ ол проблемата. Көстүбэт, маҕаҥҥа көстүбэт хана баара. Фонаринан тыктара сатаан хайаан. Чаҕайах уонча тугуйгын хайыгын. Онтон тириитэ булаана хара. Тоҕо били күн тыган эчи түүтүн через маннык курдат баран хайыр сылытар. Тымныга ол иһин кини былаана энергиятын харыстыыр. Бүттэ. Тепловизорга үрүҥ эһэ көстүбэт. Антон дьэ. Да? Хараҕа онно муннута онно кулгаара көстөр. Тепловизорга ме көстүбэт да? Вот илин этэбин ди ыт көрдүүргэ диэн арҕахха уонна ыт өссө билэр иччилээх арҕах иччитэ буолта диэн. Ытынан була ди. Ытынан. Иччилээх буоллаҕына кини сразу үрэр, хайыр. А иччитэ суох буоллаҕына чук киирэн онно күлэйдээн баран тахсар. Оччоҕуна киирэҕин Онно бар буоллаҕына биллэрэр бэдин. Хайыр. Бордургур. Шипигнар там. Дьыныыр, тыас таарар хайыр. Ону билэҕин сразу. Киһи ытырдарын курдук ытырдарбыт. Хайдар аны күнэ. Олох тренер үллээх дьэдэбикитте. Барса. Бирде улаана Тас басы хавар. бир саас хаялпыт. Ол манна сол бөҕөтүн көрдөх көрдөхпүт де. Ону сол бар буллаҕына методика быһыытынан тахан көрүөхтээхин. Ону биһиги көрдүү дьоммут э хуоха биттен маннык турдубут. Арай анныбытыгар туора маннык дрожь земли курдук хамсаата. Ой. Диэммит курдубут. Оказывается, аһыллар туох арҕах бар эбит. Ол үрдү турар эбит. Аха. Ол оказывается атыр маннык хытылан күрэйдик жар эбит. Ол төрбү тэпсибит ол. Арҕах хаттытыгар. Антон үс күн ду хас күн болон. Батыры түһэ албыкы пыта. Сүрбэ аллахы бибирге деди. А сүрбэ бир ыллаҕата оннук бир бар да ме. Арҕах иһирдэ. А пустой. Түһэттэн туруннар маннык түһэ албыт. Пустой арҕахха. Ата кураанах буланы быраабыппаттан. Анна Николай Викторович хайда сүүрэрин көрдөрбүтэ. Кэлик сүүрэрэ биттебит. Арҕа тахам баран төттө мынык. Например, хас тиийэргэ даҕаны ыарахана бэт. Барха торос олох. Таһап. Ынырык күлэ. Ыарахан. Ону суолу солоон. Онна били механа бар. Итин итинне маннык куттанар кайыр киһи атаан үлэбэт. Бу биһиги инспектордарбыт тоттоҕуна бу бу эһэбирин эһэни үөрэтэр дьон бу айылҕаны сөбүлээн бэйэтин үлэтин сөбүлээн үлэлиир. Ити кыталыктарга эмиэ холобура. Опсанан коллектив Онтон заповедник буолан үөрэтэн барбыттарыгар даже билигин бу археологтар археологтар бастакы экспедиция баспыттара, оны дьэ булбуттара дии. Да. Былыргы эскимостар. Ата кыдьык от өллөҕүнэ хайда буоларый? А? Өллөҕүнэ хайдах буоларый? Туох? Сиэмэһэллэр дуччу. Кими? Үрүҥ эһэ өллөҕүнэ. Конечно, сииллэр. Бэйэлэр сиэмэһэллэр да. Конечно. Уонна Даже эти Ачык кэмигэр сиир бээл. раста миһэллэр буолар. А? Хытыйбыты тем более үөрүнэн. Биһиги хас сыллаахха Урут көрөр этибитигэр, например, биэрэккэ таһаарар, ону кып-кыра кусуоктар тахсаллар. Сылга да. Сүрбэ да. Сүрбэ сыллаахха. Ойоҕоһо туга ду. Сүрбэ сыллаахха көрсүбүт амбаарыммыт Михайлович. Бар. Били Курдюгина Крестова как раз биһи түттэн кэлбит биир тыһы оҕото суох. Онно бу агдатынан хайдылаата хайыппыттар этэ. Кэнниттэн икки атыыр батыһан иһэллэр этэ. Оннук эмиэ баар. Оҕотун көмүскэһээри киисэ атааппыһылаах диэн анааппыт. Онтон кэнниттэн ити икки атыыр улахан убайдыы бырааттар быһылаах кырытан иһэллэр этэ. Ону хайыр да кыахпыт суох. Онтон айылҕабыт айылҕата оннук буолар. Вызывает сильнейший... Естественный отбор диэн вот курдук буолар диэн. Онно ити биир эрэ случай это бу биэс сыл иһигэр. Онно атын ону көрөппүтөхпүт хаанда. Ну вот 2005 сылга дьэ онно улаханнык буолбута ити бэйэ-бэйэлэрин сиэһэллэрэ хайыыллара иннилэрэ. То сайынан тухтан тулуктаах. Бу вот терапевтерин курдук Иннокентий Михайлович Николай Викторович Степанин курдук. Муус эрдэ ууллан барарыттан тээриттэн кинилэр булт основной бултуур сирдэрэ муус кэрэ бултуулар. Ону ити Чону барардарыгар онно кыайан бултаабаккалар, онно аччык кэм кэллэҕинэ ити саас, сайын, күһүн. Онно дьэ ити каннибализм саҕаланар буолар. А так мин санаабар бу биһиэхэ биһи заповедникпытын иһэр оннук случай аҕыйах буолуо тоҕо диэтэххинэ бары эмистэрин онообута эмистэр. Мин санаабар ити кырдьык билигин айылҕа бэйэтин тугар любой кыыл эмиэ үөрэнэр буолла дии. Ити балыкка көстө, лемиҥҥэ көстө, сымыыкка көстө, хаас оҕотугар көстө. Били саараабыт хаастарын эмиэ буолна бу. Билигин урукку курдук холобура биһи территориябытыгар холобура иннэ тыһыынчаннан уонунан тыһыынча таба суох. Хаас сымыытын ким да тэпсибэт. Табан кэһэтэр буолла былыр хаас сымыыты. Ол иһин хаас сымыыты численнээх эрдэ көрөт. Билигин хаас полный. Саараабыт хаас сайынын тундура тоҕус толору барыта үтүгү булаалар. Ол онно кинитэ эһэн хайыр былаах онно аччыктаатаҕына ону сиир быһыылаах. Ол ата була кини үксүн сааскы кэмҥэ хаһаанан аһаан кэбиһэр була. Сайыҥҥы. Бу мустах буллаҕына. Аа. Аа, мустаах Кыһын да. саас. Кини кыһыны быһа Утуйар булар. Кыһын оттон оҕолоох эрэ. Атыырын утуйбат. Төһө кыһыны муус муус баарын тухары кини аһыыр, усиленно аһыыр эһэн. Оттон хайын ол Сайын да били запаанын сылдьар онно то ол аттыктаатаана ол сымыытыгын Табаны тардар ду? Тардам. Тардан. Төбөстөҕүнэ, конечно, тардар буолла. Простыыма. Апсыбыгы кытта сирбитте. Апсыбыгы кытта сирди. Апсыбыгы кытта дии. Апсыбыгы эмиэ улахан эдьигинэн дии. Моржалары сардарбыт. Бардын хиир була түгүр билин. Үрүҥ эһэ вершина Даже туох этинэн, балыгынан, иниин билигин да сөп бу көрбүттэригэр үүнээйилэр эмиэ хиир кини. Аа, ачык кэмигэр де. Ити туохха киириэххэ ити арыыга өссө ханнык кыллар бааллар? Чо ити аһылыктара диэн ол овцебыктар бааллар, нерпалар бааллар диэтибит да? О, овцебыктар хуохтар онно. Э, хуохтар. Арыыларга хоох. Кини материк өттүтүөр ичи киирэллэр. Чо ити арыыга туох барый? Кыл таба бар. Аҕыйах. Аҕыйах кыл таба бар. Кустар хаастар баллар. Вот в основном кус хаас эгин диэн онно леменг. Онно ши арыыларга туох бар ди. Онно эти биэрек кытытыгар эти нерпалар эгин бааллар. Ону умсан эгин бултур быылаах или дөссө туох эрэ касатка кэһэтэр быылаах да нерпалары бир сыл сылдьаҥҥыт мону төбөтө быас төбөтө хуох нерпалар биэрекке бөҕө этилэр диэбит. Бар. Ачы үрүгүнэн иин баарал. Ага, вот оно. Бар диэтигинен. Туох птичий базар. Птичий базардар бааллар, улахан баайлар. Арыыларга дии. Арыыларга. Эти кайралар, игин ол чайкалар. Не видео бар ди. Көндөрөн аспыттара. Ага. Булабыр көл бохолох муну туох курдук, булут курдук көтөжөлөр. Тыынчаннан. Тыынчаннан. Ол сымыттарын кэрийэн сиир. Ол эһэн хирди. От ити сири уота уона туох балахты биле барта уу хаар балахта, куранах бу бадах балахта. Тас, үксэ тас туохтар арыылар. Бу быйылгы видео туох бараһдьыппыт. Быйыл механа ити хаамай угут сайын болла, осайын саха эригер. Он эти былырыын иллere ахал холобур хиддибит сирбит кус кураана хиддербит барыта уу буолаат. Уунан туолаабыттара. Ол ити видео көстөрдө барыта уунна хиддер курдук. А так ити кус кураанах. Ити быйыл угут дьыллар дьыл буолла быһылаах диэммин ити инниктен ареска кэллибит. А так иллere ахалыын олох кураанах атабатта. Ол иһин утутарга эмиэ биир проблема. Дэчи кыл таба хайдах килер ол арыыга? Кыһын Не популяциялаба? Кыһын Кыһын туруу муу. Э, ол муус турда туруур диэн. Морот оҥордон Морот онноҕуна онно тахталлар. Например, урут биһи туохтуйбутугар икки тыһыынча аҕыс уон сылларга игин диэн онно уончака сүүрбэччэ таба баар этэ диэн. Онтон биэс-алта бөрө тураабыт этэ. Ол кэнниттэн үппүттэрэ. Э, ол бөрө тураан. Куобах игин туорыырдар. Куобах болмай онно. Да. Эти Заяц Бегичева диэн. Сахал сахал кытта киирбит этэ биирдэ. Отолох сэдэх туомет кыл барды. Сэдэх кыл оттон арыыларга диэн отон туох чычаахтарын лахан оту кыһыл кинигэ туох Россия кыһыл кинигэтигэр киирбит туох бар белоклювая казарка бар. Белый гусь Белый игин диэн гусь бу бастакы экспедиция тэрийбиттэригэр дьэ онно барыта. Барыта бар. Оттон даже бу ааспыт сылга бу кыталыгы буллубут дииллэр. Черная казарка бар. Быйыл быйыл буоллаҕына заповедник территориятыгар уолаттар өтөн быһайын күһүрү ол. Хэтте онча кыталык сымыт баттыһылларын булулар. Ол заповедникка. Заповедник территорията. Ол эм бу эһилгиттен эми инне күстээх болҕомто ууруктаахпыт. Тоҕо биһанаабыт ырытта бу Аллайха улууһугар сымыт баттыр диһаныр буллахпыт. Бу Кыталык паркатын территориятыгар онно ити туохха ити эргин. Аны баара бу быйылгыттан ити Медведь острова эһэ арыыларыгар кэлбит буоллаҕына, ол ата кыталыкпыт туга кэтээн истээди. Аҕарыйан иһэр була ареала. Ареал улата. Өп, ону ол иһин үлэбит элби элби түһэр. Оны дьэ бу билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына бу институту кытта уонна Минэкологияны кытта бииргэ үлэлиирбит дьэ күүһүрүөхтээх. Оны ти видео көрдөрбүт курдук Айсен Сергеевич тиийэ сырыттаҕына, тиийэ эми бу инники соруктары кэпсэппиккит. Оны билигин Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархан биһиги устар бөлөхпүтүгэр биэрбит интервьютун көрөн аһыкка онтон кэпсэбитин салгыппыт. Благодаря национальному проекту «Экология» сейчас проводится ежегодный мониторинг популяции белого медведя на национальном парке Медвежьи острова. И ученые изучают и количество белых медведей, которые здесь обитают, и распространение различных субпопуляций белого медведя, Аляскинской, Чукотской, Лаптево-Морской. Вот. И, конечно, Якутия представляет здесь огромный интерес. Можно говорить о том, что количество белых медведей благодаря принимаемым мерам по охране этих животных, оно увеличивается. И, конечно, то, что статус сейчас федерального парка Медвежьи острова, это помогает, помогает с точки зрения вот, и научной работы, с точки зрения охраны всех этих уникальных животных. Ну и, конечно же, это очень интересная работа, вот, которой я сегодня тоже принял участие. Она очень интересна, и как раз мы считаем, что благодаря вот этому научному изучению, благодаря той охране, которая у нас в государстве идет по белому медведю, популяция этих уникальных животных в Арктике у нас будет расти, и это вклад и Якутии, и в целом нашей страны в сохранение биоразнообразия уникальной экосистемы Арктики. Дьэ, ити курдук 30 сылга диэри соруктар улахан турбуттар диэн кырдык хара. Туох соруктар баллар билигин? Сурдахтар да. Сорук, задача. Стратегия. Туох сорук? Ох, биһиги булланы бу бэйэбитигэр бу тэрилтэбит иһигэр хэп бу саҥа нас проект саҕаланды быйылгыттан холобура экологическое благополучие ол диэр холобура нас проект экология диэн баар ол онно биһи бу 5 сыл үлэлээтибит быйылгыттан буллааны тиһаҥа нас проект кэми бэбитер сыл сорук турурдубут 30 сылга дылы онно боллааны бастакынан бу кыһыл кинигэ киирбит онно бу 13 приоритетный кыыллар бааллар ити үрүҥ кыталы киин курдуктар Олорго буолан программа оҥороммут, кинилэри бу харыстыырга, үөрэтэргэ, онно мониторингга основной сыалларбытын туруордубут. Үрүҥ эһэ буоллаан, то безусловно, бастакынан хайда үлэни ыыппыппыт саас күһүн мониторингырбытыгар базабытын оҥордубут, туттубут, условия тэрийдибит. Инник же сыалбыт билигин холобура кыталык кытар. Кыталык киһигэр холобура туохпут сыалбыт Эми оннук же базабыт туохпут блин хох. Блин бу китайдары кытта соглашение түөрүстүбүт. Ол соглашение бу иһигэр былааны биһиги туох баар бу ученыйдарбытын кытта, общественниктарбытын кытта кыталыгы өбүлээн киэҥ туттар дьону кытта биһи үөрэтиини ыытыахтаахпыт. Үөрэтиини уонна харыстабылы. Итиннэ буолла мониторинг самое основной мониторинг үлэбит онно тахар. Эти 30 сылга оннук былааннаахпыт. Программа хайаатыбыт онно бу Айсен Сергеевич Урдахбатын биэрбитэ. Оны үрдээҕин эмиэ көмөлөстө, оны министерстволары кытта билин кэккэ бииргэ үлэлиирдибит. Ити урдахтары толорорго миэхэ наабаратта бу эһигиттэн үсө күскэ бу бары биир болҕомто буламмыт бу биһи паркабыт үлэһиттэрэ Минприроды России уонна бу Саха сирин правительствода күскэ үлэхпит яны. Ити үрдэх наада тоҕо диэтэххинэ бу үрүҥ эһэ уонна кыталык курдук кыллар биһиэхэ отаан дойдуга наадалаах биһи хайаан да олору харыстыахтаахпыт, үөрэтиэхтээхпит уонна бу биһи кэннибиттэн кэлэр көлүөнэҕэ хаалырыахтаахпыт. Ото аан дойду үрдүнэн үрүҥ эһэ ахсаана диэн этэр кыахтаахпыт да? Аан дойду үрдүнэн этэр кыаҕым бу точно суох. Того Иннокентий Михайлович баар билэр болотта. Отучча түөрдэн чытыһынча диэн. Уопсайа. Уопсай ахсаана диэн. Аляскаҕа бултууллар үрүҥ эһэни. Да, Канадаҕа Аляскаҕа бултууллар. Или, например, биһи харыстыыбыт, манна Россияҕа Американецтар ошейник иитэ сылдьыбыттар биһиэлэр бит кинилэргэ Чукоткаттан элээрэн тиийэллэр. Оны биһи харыстыыбыт дьоннорбутун штрафтыыбыт, айыбыт кинилэр бултуулар. Төттөрү кэлбэтэ да. Бултаммыт ошейниктаах эһэ бултаммыт эйим көстүбэтэ да. Туох буллаҕа дии. Онтон биһиэхэ туох булла? Американецтар иилэллэр. Онон баран биһиэхэ үөскүүллэр, хайыыллар, онтон кинилэргэ бараллар. Онно кинилэр бултаналлар, онно эскимостарга көҥүллэнэр игин диэн туры, трофейная охота игин диэн биһи Россия баайдарбыт онно баран үрүн эһэҕэ бултууллар. Эти кыталыкпыт эмиэ оннук бу Илин биһи например вопрос туруорар Чукоткаҕа көҥүллүөххэ наада бу үрүн эһэни бултанарга диэн. Ошо көрбүккүт наһаа элбэх онно. Деревня деревнянан террордыыллар сылдьаллар диэн кыра квота биэриэххэ наада олохтоохторго чукчаларга диэн. Соно кинилэр да хачыланыахтара даҕаны этэ уонна кинилэрэ кинилэргэ традиционный эбит ити бултааһынта үрүн эһэни. Вот эти бултаан баран тоҕо боболлор биһиэхэ анаатах Америкаҕа Канадаҕа көҥүллүүллэр. Сииллэр да этин. А? Этин сииллэр да. Сииллэр эти эскимостар. Вообще трофейный. Голливудтар игин уонна трофей кинилэр квоталарын эмиэ трофейный оҥороллор миллион долларынан. Биһиннэр эти Естрижевский диэн баран онно бултууллар. Да ота кырдьык тириитэ өлбүтүн кэннэ ол дьэҥкир буоллаҕына кини оннук хайа албатта. Маҕан маҕанна сылдьар да. Онно өҥүн дьүһүн уларыппат. Харскалар көрдөххүнэ оннук дии. Били урут били Инран Голливудтар маннык үрүн эһэ тириилээх станнаах илдьэриин буолаллар дии. Махман буолааччы да. Улаханнык уларыйбат, например, эти урут биһиэхэ экспертизаҕа гына аҕалаллар, хантан эмэ үрүн эһэни килиитин кимин этханнар Чукоткаттан тутаннар хайааннар быһаарын диэн А, оны тугу тармытым дии. Ити үрүҥ маҕан буолар. Оҕото холобура бу биһиэхэ зоопарка кэлэр дии. Калымааны диэн кэлбитэ дии. Калымаана. Ол аты кини оҕото тулайы хаалбыт булан кини бэйэтэ оҕотоҕун маннык Ох, онно как раз эти Руслан Слепцов, онно покойный Федор Яковлев кинини булбуттара дии. Как раз арҕаҕы туохтыы сылдьаннар. Онтон көрбүттэрэ уже соҕотох инники туох сиэгэн суолун булбуттар. Ону батыспыттар. Онтон көрбүттэрэ ол эһэ оҕотун эккирэтэн иһэр эбит сиэгэн. Ону быһа түһэннэр ол оҕону харбаан ыланнар ити Калымаана онно киирбит. Очо тулаайах хааллаҕын иһин бир кини бэйэтэ улаатар булаха оҕотоҕун. Улааппат буолла, өлөрөр буолла дии кинини. Айылҕа сиэмэллэр. Айылҕа сиэмэллэр. Ол иһин була Росприроднадзортан разрешение ылбыттар. Оны ити зоопарка берилер була. Очонник холобура эһиги эмиэ оннук олоҕо эһэ оҕотун буллаххытына эмиэ ылыаххытын сөп диэн. Тол көҥүл оҥотторуохха наада бастан Росприрод. Да, барыта көҥүлү игин. Ол эһэни туохха ыыппыттара зоопарка биэрбиттэрэ дии. Да. Московскайга. Улахан мунньах игин буолбута сразу экспердер игин диэн кыттыспыппыт онно. Билин да бар. Муус хостооччулар киирбэттэр да заповедникка. Ох. Дэ ол өттүгэр була күүстээх үлэ бара турар. Бие сүүрбэччэ инспектордаахпыт. Холобура, инники сылларга бу сүүрбэ сүүрбэ биир сыллаахха били инфраструктура сордаан этэ кэккэ ыарахаттаах этэ. Билигин олох барытын хатаа истибит. Ол иһин мэнэ киһи киирбэт. Хатаатыбыт оту күрүөлэх да. Күрүөлэх. Ох була. Күрү күлэ. Ото үлэһиттер Это хим бит инспектордар баалар була. Инспектордар баалар үлэ хатаастахтар дьон. Күрүөлэх. Опсанан Мин маннык тиһаныыбын. Бу Өлүөн очуостара бар, биһи пааккабыт. Паакканы кытта тоҕус нэһилиэккэ кэлэ сытар. Биһи инспектордарбыт бары ити нэһилиэктэртэн төрүттээх. Оны ити инспектордар ити нэһилиэктэргэ убаастабылааччылар. Ол иһин бу нэһилиэк олохтоохторо нокуону кэспэккэ эрэ иннэ киирбэттэр. Оннук же принцибынан бу эһэлэр арыыларын үллэстибит, оннук же принцибынан кыталыкка үлэ бара турар. Иһин биир бу айылҕа харыстабылы үллүүр дьоннор ити убаастабыллаах дьоннор, авторитеттаах дьоннор, нэһилиэк олохтооҕо убаастыыр дьон. Ол иһин ити тохтооннук конкретно бу атын тохторго курдук злостное браконьерство диэн понятие суох. Биир мүнүүтэ хаалла. Биһи түмүк курдук өтө туга тиэхтээхпит. Чаркайын төрөсөн түмүктэн көбүс. Бу үрүҥ эһэ ахсаанын үөрэтии бу биһи республикабытыгар маннык чинчийии үлэтин түмүгэ хада буолуохтай. Аты бу саҕалаабыт үлэбитин хайаан да хатылыы ытан иһиэхпит. Ытан иһиэхпитин наада. Отто онно биһире буолбакка этибин дии туох баар учуонайдарбыт, туох баар общественниктарбыт бу эһиги НВК-лар кэлэн устуоххутун наада үлэбитин. Онно бары биир сомоҕо буоламмыт бу Арктика кыахтаах кыылын бу саха эрэ буолла дии Арктика улахан аҥаара. Биһи сахалар кыахтаах кыылбыт буолла. Ону хаалары ханаа диэхин. Сөп, махтанабын бүгүн кэлэн ыдьыттаабыккытыгар, оннуттан бэт сиргэх кэпсээннээх дьон буолан биэрдигит, холобура манны истолорон киһи быһаха иһиригэр буолбатах курдук, арай ол гынан баран бу киэҥ нэлэмэн биһиги сахабыт сиригэр бар кыллары кэпсэттибит. Этэҥҥэ булун, көрсөххө диэри.